Muy buenas noches, hermanos. Por la gracia del Señor estamos nuevamente aquí para poder escuchar la palabra, ¿no? Realmente es un tiempo muy hermoso, siempre hay que aprovecharlo. Y más que todo ahora viene el siervo, ¿no? Para poder compartirnos la palabra. Hay que anotar, hay que recordar. Y en las noches, ¿no? Lo que hemos anotado, repasar, así. Realmente esta palabra puede darnos mucho aliento para vivir, mucha esperanza, porque solamente en la palabra del Señor podemos encontrar esto, el gozo, la felicidad, porque es lo que realmente Dios quiere para nosotros. Vamos a comenzar alabando al Señor, vamos a cantar el himno 14. Himno 14, Vendrá por mí, del himnario nuevo, por favor. Mi Jesucristo vino al mundo, vergüenzas y dolores padeció. Qué grande es la gracia del Señor, me dio la salvación. Me dio la salvación, me dio la salvación. Qué grande es la gracia del Señor, me dio la salvación. Mi Jesucristo murió en la cruz y pagó por todos mis pecados. Qué grande es la gracia del Señor para morir por mí. Para morir por mí, para morir por mí. Qué grande es la gracia del Señor para morir por mí. Mi Jesucristo su Espíritu dio para salvar mi alma perdida. Qué misericordio es el Señor, me llama sin cesar, me llama sin cesar, me llama sin cesar. Qué misericordio es el Señor, me llama sin cesar. Mi Jesucristo vendrá otra vez para cumplir todas sus promesas y lo veré descender del cielo, pues Él vendrá por mí. Vendrá por mí, por mí, vendrá por mí, por mí. Y lo veré descender del cielo, pues Él vendrá por mí. Realmente Él vendrá por nosotros. Vendrá por sus hijos, ¿no? ¿Y quiénes son sus hijos? Los que hemos recibido la salvación, ¿no? Porque mediante la sangre del cuerpo de Jesucristo, Él nos ha hecho justos, santos y perfectos. Mediante su voluntad, mediante su gracia. Nos ha dado como un regalo para que nosotros podamos ser nuevamente regocijados con Él, ¿no? Y ser llamados nuevamente hijos de Dios. Vamos a cantar el himno 134. Himno 134. Cristo en todo es Señor. En mi mañana, en mi ayer, Cristo en todo es Señor. Dejé mis luchas, soy un nuevo ser. Cristo en todo es Señor. Rey es Rey, Rey Señor. Cristo en todo es Señor. De lo que tengo y lo que soy, Cristo en todo es Señor. En mis conflictos y demás, Cristo en todo es Señor. Gano mis luchas, su amor es mi paz. Cristo en todo es Señor. Rey es Rey, Rey Señor. Cristo en todo es Señor. De lo que tengo y lo que soy, Cristo de todo es Señor. En mis anhelos y sueños, Cristo en todo es Señor. Cuando fracaso me puede salvar, Cristo en todo es Señor. Rey es Rey, Rey Señor. Cristo en todo es Señor. De lo que tengo y lo que soy, Cristo de todo es Señor. Realmente Él es Rey y Señor de todo nuestro ser. Nosotros nada podemos hacer si no es por Él. No cae ni una hoja, no cae, no, nada se hace si no es su voluntad. Solamente dentro de su voluntad todo puede ser. Ni aún nuestros cabellos, ¿no? Él conoce cuántos cabellos tenemos, ni nosotros lo sabemos. Pero Él sabe a dónde vamos a ir y dónde vamos a llegar. Realmente todo está en su voluntad. Vamos a cantar el himno 122. Himno 122, Toda mi alegría. El amor que me da Cristo no tiene comparación. Mi Señor es verdadero, bueno y lleno de piedad. Toda mi alegría es Cristo, más que mi propia vida. Encontré la vida eterna en el seno del Señor. El amor de Jesucristo es mi eterna salvación. Hizo todos mis pecados blancos como la nieve. Toda mi alegría es Cristo, más que mi propia vida. Encontré la vida eterna en el seno del Señor. La mano de Jesucristo cada día me guía. Su poder es mi reposo, Él es todo para mí. Toda mi alegría es Cristo, más que mi propia vida. Encontré la vida eterna en el seno del Señor. Alabo a Jesucristo, Fuente de agua viva. Loaré al Rey de Gloria por toda la eternidad. Toda mi alegría es Cristo, más que mi propia vida. Encontré la vida eterna en el seno del Señor. Realmente en Él podemos encontrar la alegría, una alegría de verdad. Es una fuente de agua viva, por la cual al tomarla nunca vamos a tener sed. Él nos da todo, Él nos da su paz. Él nos permite ese regalo tan hermoso, ¿no? Vamos a cantar el himno 94. Himno 94, El Cordero de Dios. Tú si del mal perdón buscas hallar, ven al Señor Jesús. Él en la cruz murió por vida dar, el Cordero de Dios, el Cordero de Dios, el Cordero de Dios, pues solo Él podrá salvación dar. Ven al Señor Jesús. Al asediar Satán con el temor, ven al Señor Jesús. Con su poder serás un vencedor, el Cordero de Dios, el Cordero de Dios, el Cordero de Dios, pues solo Él podrá salvación dar. Ven al Señor Jesús. Largo es el caminar, cansado estás, ven al Señor Jesús. Él da amor, consuelo, vida y paz, el Cordero de Dios, el Cordero de Dios, el Cordero de Dios, pues solo Él podrá salvación dar. Ven al Señor Jesús. No temas al caer la oscuridad, ven al Señor Jesús. Él en la noche da seguridad, el Cordero de Dios, el Cordero de Dios, el Cordero de Dios, pues solo Él podrá salvación dar. Ven al Señor Jesús. Mediante el Cordero de Dios es que podemos hallar esa salvación. Mediante Él realmente podemos obtener todas las cosas. Él, como nuestro Padre, nos da y nosotros solamente tenemos que recibir. Él nos da la felicidad, su gracia, su amor, su perdón, todo en sí. Y nosotros solamente debemos recibir eso, ¿no? Sí. Vamos a seguir alabando al Señor. Vamos a cantar el himno 91. Himno 91, es todo para mí. Es todo para mí, es mi Señor. Es todo para mí, es mi Señor. Dio su vida por mí, por su gran amor. Es todo para mí, es mi Señor. Es mi felicidad, es mi Señor. Es mi felicidad, es mi Señor. En el mundo no hay la felicidad. Es mi felicidad, es mi Señor. Tengo vida por Él, es mi Señor. Tengo vida por Él, es mi Señor. Mi vida fracasó y Él me rescató. Tengo vida por Él, es mi Señor. Es todo para mí, es mi Señor. Es todo para mí, es mi Señor. Niego mi propio ser, su Hijo a Jesús. Es todo para mí, es mi Señor. Sí, buenas noches, hermanos, hermanas. Sí, hoy es culto de miércoles, ¿no? Cada miércoles nosotros escuchamos la palabra también, te explicamos, ¿no? Luego, en nuestra vida, aunque no queremos, llega, ¿no? Constantemente las situaciones, ¿no? Y angustia, también enemigos, ¿cierto? Más también tentaciones, que queremos servir, venir a la iglesia, pero también, ¿no? En el mundo, muchas tentaciones. Después de, sí, y ir allá, según nuestro deseo, también Satanás no deja, también condena. Era. ¿Cómo hermano salvo puede vivir así? ¿Cómo siendo salvo así puede vivir en esa manera? Y condena. Era. Entonces a través del culto de miércoles, y viene a la iglesia luego escuchando la palabra, también oramos, ¿no? Orando juntos, mucha necesidad de cada uno de nosotros. Y luego especialmente ese tiempo, ¿no? Dios nos ha dado una bendición tan grande. Creo que en el domingo pasado han escuchado. Ya decidió, ¿no? Ya decidió, Pastor Imichul ya llegó en Corea. Creo que va a informar, Pastor Ospa, informando, entonces va a preparar. Nosotros también, ¿no? En el año 2025 va a preparar ese campamento mundial. ¿En qué ciudad, hermanos? ¿En qué ciudad? Sucre. Entonces, Sucre, ¿todos van a ir? ¿Solo usted nomás van a ir? Sí, todo lleve, ¿no? Nuestra familia. Hasta en Salar de Uyuni también estamos preparando, ¿no? Sí, entonces usted, alguien no conoce todavía el salario, el salario de Uyuni. Entonces ahí, entonces van a venir más hermanos, ¿no? Nuestra familia, como anzuelo es papá. Sí, vamos a ir a turismo. Luego ahí llevando y también escuchar el evangelio. Entonces esta noche, primero, ¿no? Primero oramos, orando empezamos. Dios Padre, esta noche muchas gracias. Desde CLF de Atlanta, luego México, Los Ángeles, Pastor Spag y Coro Gracia, luego pastores del mundo, reunimos. Entonces ahí escuchamos más importante el evangelio que Dios nos ha dado, un regalo tan grande a través de su Hijo Jesucristo. Ya ahora, si nosotros vivimos no por mi persona, sino por el Señor, en nuestra vida manifiesta la obra del Señor Jesucristo. Luego, Jesucristo caminando por medio de nosotros, aunque Jesucristo está en el cielo, pero a través de los hermanos salvos, Jesucristo caminando este mundo, luego salvando muchas personas que tienen problemas, pecados. Sí, Dios Padre, después de terminar los ángeles también, Dios y permitió llegar al pastor Michul, pastor Pastor Gabriel Kim y Anciano Melgar. En sus ciudades, en sus países, tiene tantas actividades, eventos ocupados. Pero Dios ama mucho a nuestro país, Bolivia. Mandó el pastor Michul, pastor Gabriel Kim, luego Anciano Melgar. Visitamos a Sucre, encontramos los gobiernos, autoridades. Ellos todos y deseaba mucho realizar ese evento, campamento mundial en Sucre por el festejo de bicentenario de Bolivia. Todos y pidieron, también quieren apoyar. Y Dios Padre, podemos ver, ¿verdad? Dios desea sí, realizar ese evento y ver ese evangelio, toda la persona puedan escuchar. Por esa visita también aquí en la ciudad de La Paz, los hermanos de La Paz también recibimos mucha gracia. Recibimos, luego no afectó tantos. Dios cuidó su salud, luego escuchamos la palabra. Vivir por la fe, creer en el Señor, ahí dando esperanza y fuerza. Hasta la ciudad de Santa Cruz, todos los hermanos departamento de Santa Cruz, escuchando, estaba muy feliz. Más que todo por su palabra que nos ha dado, teníamos mucha fuerza, esperanza. Esa noche pedimos también Dios, ese culto de miércoles, Dios estando junto, guíe, bendice a este culto a todos los hermanos. Oramos en el nombre del Señor Cristo. Amén. Antes de escuchar primero, entre los hermanos, ¿no? Quieren testificar esa noche ahí, entre los hermanos pasando en esta semana, luego escuchando la prédica y quieren testificar, alabar al Señor, adelante, hermanos. Sí, pase, sí. Sí, buenas noches, hermanos. Nuevamente, ¿no? Perdón. Para mí esta semana ha sido muy, muy bendita, realmente. Podemos compartir, ¿no? La palabra del Señor. En Génesis 1 dice, ¿no? 1:1 dice. En el principio Dios creó los cielos y la tierra estaba desordenada y vacía, y las tinieblas estaban sobre la faz del abismo. Y el Espíritu de Dios se movió sobre la faz de las aguas. Y dijo Dios, sea la luz, y fue la luz. Esta palabra, aunque muchas veces, ¿no? En mi corazón dice, ¿no? Yo andaba cuán desordenado, cuántas cosas había en mi corazón. Yo no sabía, ¿no? Por dónde ir, dónde comenzaban las cosas, qué tenía que hacer. Totalmente desordenada mi vida. Pero así Dios trabaja en mi vida cada día, constantemente. Y es como si trabajara rápido. Ah, tengo que poner eso aquí, tengo que ordenar eso aquí, es como si dijera él. Sí, la anterior semana, ¿no? A mi hijito le intervinieron, ¿no? Porque tenía un frenillo, algo en su lengüita, por lo que no podía hablar bien. Y entró a cirugía y lo durmieron. Y aunque en un principio, ¿no? Me dolía mucho el verle así. Para ponerle las inyecciones lloraba, ¿no? Tenían que ponerle suero porque lo iban a dormir, anestesia general, así. Yo, Señor, solamente usted puede encargarse de la vida de mi hijo, ¿no? Aunque sea algo tan sencillo, pero él lo hace así, ¿no? Y ahora, ¿no? Le veo a mi hijito bien feliz, queriendo como que hablar, queriendo hacer cosas, camina, corre. Yo ya no puedo, ¿no? Más adelante va a ser más todavía, ¿no? Y realmente así. Pero estando allá en el hospital, ¿no? En la noche, pasando una noche, ¿no? Primero, un niño lloraba en una cama, así, porque se había caído y no había caso de dormir. Entonces, solamente esperar en Dios. También había una bebé, ¿no? Que tenía su estomaguito que estaba mal, que ya le habían dicho que ya estaba como desahuciada, así, todo su estómago a un lado. No entiendo muy bien Como peritonitis que le había dado así. Y yo recordando, ¿no? Pastor Oxoparga así pasó, ¿no? Peritonitis tenía y cómo trabajaba, ¿no? Entonces eso me animaba para compartir, ¿no? Con la cama de al lado, así, y a hablar de la palabra. Y en ahí también un libro de pastor, ¿no? Todo mi hermano regalando, ¿no? Dice que él escucha en la Asunta, por los Yungas, ¿no? La radio de Jerusalén. Y es una muy, muy hermoso que él escuche, ¿no? Sé que con el tiempo él también va a conectar con la iglesia, ¿no? Y así también yo tenía que igual viajar, ¿no? Por esos días tenía que viajar donde mi papá y estar con él, pero no podía, ¿no? Porque tenía que estar aquí. Dios me permite como ser alabancero o cantar, ¿no? Una bendición muy, muy grande, así. Entonces tenía que decidir, ¿no? Realmente Dios me permitió estar aquí para ese día. Pero mi papá insistió, no, tienes que ir allá porque es censo, tienes que estar allá. Y estando allá igual, Dios mueve, ¿no? Mi boca, a veces el pastor dice, ¿no? Solo abra la boca y va a compartir la palabra, ¿sí? Y un poco con algún señor, ¿no? Que igual también no lo habían censado en allá, ¿no? Compartía, ¿sí? Y realmente este tiempo es muy hermoso para mí, porque Dios ya quiere que avance, quiere que vaya hacia adelante. También mi esposa, ¿no? Está esperando a nuestro hijito ya de 4 meses, 4 meses nada más ya le falta, ¿no? Ya estamos entrando en una recta final. Guau, es un tiempo de gran bendición para mi vida. Dios en realidad, Él puso el orden en mi vida, en mi ser, en mi familia, en cada uno de nosotros. Así también eso debemos compartir, ¿no? Y en versículo 3 dice, ¿no? De Génesis 1, y dijo Dios, sea la luz, y fue la luz, dice. La palabra del Señor, eso me dice, ¿no? Yo te hice justo, yo te hice santo, yo te hice perfecto, tú eres mi hijo. ¿Cómo puedes andar así desordenados, como si dijera? Tienes que avanzar y tienes que ir siempre adelante, mirando a tu Padre, ¿no? Él se va a encargar de todo. Eso yo puedo escuchar, ¿no? Y Jesucristo es la misma luz que Él pone en mi corazón. Hasta aquí, hermanos. Muchas gracias. Sí. Otro hermano también quiere testificar esta noche. En esta vez, ¿quién participaron a Atlanta? CLP Atlanta, México, Los Ángeles. Sí. O también está entre los hermanos, ¿alguien más quiere testificar? Oh, no hay. Así, sí, adelante. Ahora sí. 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 Hoy día escuchaba, ¿no? Una palabra miserable así. Miserable, ¿cómo es? Yo pensaba que no, miserable no físicamente, así, no tengo ropa, así, no tengo dinero. Pero este tiempo estaba viviendo muy miserable, ¿no? En mi corazón, porque no podía confiar en Dios, ¿no? Esa es la peor miseria, ¿sí? No poder confiar en Dios, no poder apostar a Él, ¿no? Esa es gran miseria, ¿sí? Eso podía entender hoy día, ¿no? Esta semana así estuve y justo Pastor Limichul, ¿no? Compartía un versículo que se quedaba mucho, está en San Juan 1:12, dice, ¿no? Mas a todos los que le recibieron, a todos los que creen en su nombre, les dio potestad de ser hechos hijos de Dios. Así. De verdad yo había olvidado el título más grande, ¿no? De ser hijo de Dios, así. Eso de verdad me dolía mucho esa palabra, porque Yo estaba viviendo como bastardo, se podría decir, una hija bastarda que todo quiere resolver, ¿no? Por sí mismo, sin confiar en Dios, cree que puede así. Me sentía como un corazón lleno de Satanás, así, porque él igual así, ¿no? No quería escuchar a Dios, no quería recibir nada de Dios así. Yo muy orgullosa. Ajá, tampoco tengo un corazón para estar en la iglesia, tampoco tengo un corazón para servir así. Ese era mi corazón, ¿no? Verdadero así. Pero de verdad, eso ha sido muy bueno, poder ver esa parte de mí, que no quiero estar en la iglesia, no quiero servir, porque puedo ver que no soy yo, ¿no? Sino es Jesús. El pastor Oxopar dice, ¿no? Ah, por Jesucristo que mora en mí, sí o sí me va a jalar a Dios así. Eso me quedaba mucho, ¿no? Ese Jesucristo que mora en mí me va a llevar a Él así. Entonces, agradezco mucho, ¿no?, a la iglesia y de verdad, ¿cómo puedo yo, digamos, cómo puedo estar aquí? Es porque recibo otro corazón, mirando a los siervos acá, ¿no?, en la iglesia. Yo puedo ver, ellos niegan mucho, ¿no? Niega a su familia, niega su vida, niega muchas cosas, ¿no? E incluso ellos vienen de un país muy lejano, ¿no? De Corea, ahí es un poco más fácil la vida, aquí es un poco más difícil así. Mirando cómo ellos niegan, yo también puedo avanzar, porque ellos me transmiten eso, ¿no? Por este evangelio pueden negar así. Y también me sentía un poco feliz porque fui a expresar mi corazón, ¿no? Ser libre así, decir, no tengo corazón para servir, no quiero escuchar la palabra así. Todo podía expresar, ¿no? A una compañera y ella me decía, es verdad, eso es tu condición así. Y entonces, vos, tú niegas, por este evangelio tú niegas y gracias a la iglesia yo puedo negar, ¿no? Entonces Pastor Limichul decía, ¿no? Algo que me avergonzaba mucho. Tú eres hija de Dios, así. Todos decimos, sí, ¿no? Padre, Padre que me escuchas, así. Padre mío, oramos, pero de verdad no creemos esa palabra, ser hijo de Dios, así. Entonces, eso, ¿no? Quería compartir esa promesa, ¿no?, que estaba guardando. Muchas gracias. Sí. Antes de escuchar, ¿no?, y preparamos, ¿no?, presentación en nuestra iglesia, tenemos un coro Nueva Alegría. Sí. ¿Conoce, no, Nueva Alegría usted, coro? ¿Cómo escuchan ustedes? ¿Cada día mejora o peora? Cada día mejora, ¿no? Mejorando. Cuando empezó, entonces, ellos van a continuar o no. Pero yo escuchando como puso ahí hermana Silvia, ¿no? Guiando, trayendo maestros de la música. Entonces ahí echando, orando a Dios, podía ver poco a poco, ¿no? Avanza, también abre. Y a través de ese alabanza, y como glorificando a Dios, alabando además los hermanos, y pueden abrir, ¿no?, sus corazones ahí para que escuchen la palabra de Dios. Entonces ya vamos a invitar coro Nueva Alegría, hermanos. Señor. Dulces melodías cantaré y alabanzas al Señor. No temas, contigo estará el Señor con su amor. Cristo, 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 mi Señor de amor, llena mis anhelos, me mantiene cantando. Mi corazón tenía dolor por culpa de mi maldad, pero por el amor de la cruz esperanza tengo yo. Cristo, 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 mi Señor de amor, llena mis anhelos, me mantiene cantando. Vivo por la gracia en Jesús, cubre mi vida de paz. Siempre veo el rostro del Señor, alabo su santo amor. Cristo, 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 mi Señor de amor, llena mis anhelos, me mantiene cantando. Sí. ¿Y cómo alaban, hermanos? Coro Nueva Alegría. ¿Bien? Sí. ¿Está mejorando? Sí. ¿Ustedes también quieren participar? Sí. Nadie, cualquier hermano no se puede. Sí. Si o sea aquí quiere, entrevista, tenemos entrevista. Primero chequeando su corazón. Recién puede ingresar. Pero hermanos, ¿sí? Todos hermanos pueden solicitar, participando por el coro, ¿no? Por el coro también puede servir el evangelio. Esa noche vamos a buscar, ustedes tienen el libro Esther capítulo 5, esta noche vamos a ver el libro de Esther capítulo 5, desde el versículo 1 hasta... Esther pisqa chisñayninpi uj chisñayninmanta qhawarisunchis. Ujmanta 15 p'unchaymanta Esterqa reina p'achawan churaykuspa reypaq kamachikunan wasi ukhu patioman yaykun. Chaypitaq sayaykurqa reypaq tiyasqan wasi ukhu qhawaqtin patio qhawarisqa tiyananpi reyqa tiyasarqa. Chaymi reina Esterqa rikusqa sumaqta qhawarirqa hinaspa hap'isqan quri varanta haywarirqa Esterqa asuykuspa varata puntata llamiykurqa. Reytaq tapuykurqa: Reina Ester, ima karqa? Willaway, imamantataq mañakuyta munanki? Suyuk khusayninta mañakuwanki chaypas qusqayki nispa. Paytaq kutichirqa allin rich'akusunki chayqa valekuyki kunan p'unchay wasiyman Amanpiwan hamunaykita hatun mikhuyta qanqa wakichinki nispa. Tiyan uj hotel chaypi pastor predicarqa eterna redencionta imaynatachus Jesucristo pichan tukuy huchasninchista. Askha pastores Tukuy nejmanta waj suyusmanta ima paykuna uyarispa qallariyninpi askhas t'ukurerqanku juchayoj kasqankuta. Imaraykuta paykuna juchayoj kanku? Sapa p'unchay juchata ruwasani nispa. Chantapis imaynamanta ñuqa chiqan kayman mana juchayoj kaspa uj p'unchay iskay p'unchay chantapis palabrata Diospaj palabranta uyarispa paykunaqa qhawarisarqanku qallariyninpi t'ukuyninta chantapis uyarispa uj kuti iskay kuti kinsa kutita sonqonkuta Diospaj palabraman churasarqanku. Paykuna Diospaj palabranta qhawarispa Dios imaymanata nin Señor Jesucristo nejta ya pichanña chantapis allinyachinña tukuy juchasninchista. Jinapipis Dios palabran nejta chiqan runa ruwaspa paykuna testificaspa llimphus chiqan runas kasqankuta kurajninmanta tukuy pastores paykuna jap'isarqanku chantapis sumajta uyarisarqanku y Diospa gracianta jap'isarqanku. Chantapis Atlantapi tukuspa viajanku Mexicoman, México suyman. Mexicopipis chaypi rispa chaypi tiyan encargados encargado general religionmanta Guatemala suyupi payqa riqsisqa presidenteta Guatemalamanta chay eventopi Mexicopi payqa kasarqa chay CLFpi imaynata nisuman cargunta director general religioso payqa religiosomanta jap'ej karqa Guatemalaspi chaypi reunión karqa chantapis pay pastor Oxuparwan tinkurqa jinapis payqa evangeliota uyarispa manchay kusisqa kasarqa chantapis payqa qhawarqa obrata pastor Oxuparpi imaynatachus tukuy pachapi llank'asqanta. Chantapis chay reunión tukukusqanmanta payqa presidententa wajiarqa chayman wajiaspa payqa kaypi ñuqa pastor fundadorwan kasani nispa pastor jinamanta llank'asan jinata yachachisan lideresta wakichispa. Entonces jinapi chay presidenteqa pastorta invitarqa chay CLFta tukuspa mana pastor Oxupar chayta wakicherqachu pero chay presidente pastorta wajiamuspa invitarqa CLFta Mexicopi tukuspa payqa rirqa Angelesman rinan karqa. Pero uj p'unchay jap'ispa Guatemalaman rin pastor Oxupar chaypi chay presidentewan tantakuj rin chaypi evangeliota predicaspa payqa sumajmanta entiendesqa. Chay presidente ministro de educacionta autoridadesta wajiaspa chantapis tantakullarqankutaj pastor Oxuparwan chaymanta watejmanta pastor Oxupar evangeliota predicallarqataj tukuy chaypi kajkuna evangeliota entienderqanku jinamanta jap'erqanku salvacionta chayrayku manchay kusisqa kasarqa pastorqa. Chaypi chay director religioso Guatemalamanta chay CLFman rispa Mexicopi jina ruwakun Guatemalapis punkunta kicharisan jatunmanta chaymanpis chayallanqataj kay evangelio chaymanta maestros Guatemalamanta maestrosta chay yachachejkunata Guatemalamanta kachayta munanku Coreaman chay intelectonta sumajta yachaqanankupaj chaymanpis chaymanta kutirimuspa Los Angelesman pastor Oxupar coro graciaswan ima Los Angeles pipis askhas chayman chayallarqankutaj chaypi askha iglesias qhapanas tiyan hispanas chaypi askhas rillarqankutaj ñuqa Boliviamanta rini chaypi ministros misioneros kanku kurajmanta paykuna parlanku coreanota inglesta ima paykunaqa mana españolta parlankuchu pero askha runas tiyan inmigrantes Centroamericamanta chaymanta Sudamericamanta kurajmanta kanku México, Guatemala, Honduras ashkhas tiyan chayman rispa visitaspa chanta ñuqata qhawariwaspa qan coreano imaynata yachaqanki españolta nispa ñuqa boliviano kani chaypi 15 watataña tiyani nispa chanta chay qallupi parlarispa paykunawan astawan parlarqani invitaspa chanta mikhuykunata ima jaywaspa paykunaqa Aychankupaj sumajta tiyanku gananku sumajta Estados Unidospi chay kawsayqa sumajmanta kasan qolqeta qhawarispapis paykuna sumajmanta tiyanku paykuna llank'aspa apoyanku chantapis donacionesta materialesta jap'iy astawan jasa kashan chay containerpi chayachimunku containerpi apamunku chantapis suyunkuman apanku chaymantapis evangeliota predicanku. Qayna wata CLFta wakichispa Los Angelespi ñuqa visitarqani askha iglesiasta qayna wata kunan wata mana pisillata ñawpaq watata askha iglesiasta visitaspa kay evangeliota parlarqayku iglesias hispanas tiyan chaypi askha runas tiyanku chantapis chayta uyarispa chaypi regalaspa paykuna astawan uyariy munanku chantapis qhaway aterqani Los Angelespi ashkha runas hispanos tiyanku chaypi chantapis invitayku consulta consul Boliviamanta Los Angelespi kasarqa paytapis riyku visitaj chantapis invitallarqaykutaj chay evento Los Angelespi karqa uj p'unchay ruwarqayku forum liderespaj IYF forum lideres IYF chayman autoridad chayamorqanku chantapis pastor parwan tinkullarqankutaj chaypi consulta invitarqayku uj uj mama karqa uj señora nisqa y hermana Belma rejsisqa payta y chay wawqi masi qayna wata askha kutita risqa visitaj invitarqayku y payqa mana ocupasqa kashani matinichu nispa nej pero kunan kuti saludayku Boliviamanta kayku nispa ñuqa Boliviamanta jamuni ñuqa La Pazpi tiyani nispa ah ñuqapis La Pazpi tiyani nispa familian paypata kay La Pazpi tiyan y chayman tatan risqa Los Angelesman tatanqa rejsisqa nin periodicomanta kaypi sumaq periodista periodista mana periodista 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 nin kay tatanqa rejsisqa nin sumaq rejsisqa nin tatanqa chantapis chayman rerqa y payqa mana munarqachu riyta chantapis qhawarispa wakichisqaykuta hotel Sheratonta manchay k'achitu kasarqa chantapis coro kasha takirerqa y payqa fotosta urqhusarqa chanta chayrayku payqa manchayta interesninta churarqa payqa recién qhawarisqa fundacionta chantapis niwarqayku ah niwankichismanchu imaynachus kay nispa chanta tatawanpis fotos urqhukurqayku tatanqa La Pazman kutirimunqa nin y kutirimuqtinqa jinamanta ñuqayku tatanwanpis parlay munayku consul Boliviamantapis chaypi kasarqa chantapis uyarerqa pastor Uqsuparpaj palabranta chay Los Angelespi tukuspa kutirimuyku pastor Liminchulwan khuska y avionpi jamuspa tukuy imata parlay munarqayku paywan Boliviapi imaynachus kasan kay kawsay y chantapis ñuqa La Pazpi tiyasani chantapis tiyan uj situación chayta parlay munarqani pero pastor pata Los Angelespi kasaqtin payqa sumaqta wakichikusqa Santa Cruzman chayamunanpaj chantaqa uj kaq p'unchay abrilpi chay p'unchay mana karqachu vuelo Sucreman rinapaj chanta qhipakuspa Santa Cruzpi q'ayantinta sut'iyayninmanta Sucreman rispa chanta Sucreta riyku qhawarimuyku may maypichus campamento mundialta ruwanaykupaj 2025 watapi chayta qhawamun ruwayta atisunmanchus manachus chaypi chantapis tinkuspa autoridadeswan Sucremanta chantapis kutiriyku Santa Cruzman chaypi cultuta ruwayku tukuy tantasqas domingo ch'isitaq kutirinayku Los Angelesman kutirina tiyan Los Angelesmanta Coreaman kutirina karqa jinata pay wakicherqa pero warmiywan parlarispa kaypi kapuwayku kay llaki Suqta killa ñawpaqtaña wawqi masis, suqta killa ñawpaqta ñuqanchis tantakunchis chay hallp'ata qhawarispa kaynaqa huch'iyña y chayta domingo tiyan ima eventopis chayqa rato junt'aykun mana ashkhachu kanchis kanpis pero huch'iy kay lugarqa chayrayku junt'aykun pandemiapi construyku transmisión areasta y tukuy imaymana areasta chayta necesitarqayku chaypi huch'iyachiyku necesidades niqta oficina tiyan transmisión tiyan chayta chay areaswan ñawpaqta thakisanchik kanpis pero iglesiaqa astawan huch'iyaykun kay salonqa huch'iy kaspa hina qhawankichischu chaypi uj evento ruwaspa mana atikunchu ñuqa yuyakuni qayna wata diciembre chay navida ch'isi tukuy sudasarqanku chaypi sudarisarqani manchay junt'a kasarqa jawapi ima kasarqanku imaynata mikhunqanku nispa ñuqa qhawasarqani uj desastre kanqa kaypi nispa ñuqa qhawasarqani y chayniqta suqta killa ñawpaqta o pusaq killa ñawpaqtañachu obreroswan parlayku chantapis mask'ayku y chay lugarta tariyku Achachicalapi qankuna riqsinkichis si chay lugaresta Achachicalapi chayta qhawarispa manchaytapuni munarqayku ah kaypi buses chayamunman kinsa bus askha buses chayankuman chantapis wawqi masista kaypi recogespa eventos ruwanapaq chantapis kinsa bloques tiyan chaypi chay wasipi chantapis uj edificio tiyan chawpi kaqpi chaypi tiyan uj imprenta chaypi maquina industrialta paykuna apaykachanku hatun maquinasta chay maquinariasta paykuna sostencionta qunanpaq chayrayku chay wasita sayarichisqanku sumaq rakhumanta sumaqmantapuni chay planta baja nisqa 70 metros alto kashan nichu hina ancha patachu 7 metros 100 metros ninpichus hayk'a metrotaq 7 8 metros hina sinchi alto kasan uj kaq piso patapipis chayqa bajolla kashan chaytapis iskayman partisuman uj pisotawan ruwanapaq ñuqayku hinata t'ukurisarqayku hina qhawarisarqayku ruwanaykupaq kinsa kaq bloquepi adobemanta kashan chayqa chay muronqa hallp'amanta adobe kashan chaytaqa fácil urmachisunman chaypitaq sayarichiyta atisunman pero qhipan kaqpi mayu qayllalla kashan autopistapi chaypi uj hallp'a ch'usaqlla kashan ah kaypi imata ruwasunman cancha ruwasunman nispa ñuqayku canchata alquiler pagayku canchapaq futbol club futbolpaq ruwaykuman colegiosta ima yachachiykuman chaypaq tukuy chayta t'ukurispa manchay munarqayku rantiy munarqayku pero precionta qhawarispa ashkha nispa qhawarinchis 8 killa ñawpaqta ñuqayku parlariyku negociayku dueñowan pero dueñowanqa uj wata khuskanniyuqta sino qallariyku chayrayku wawqi masiswan cultuta ruwayku ari 8 killa ñawpaqtaña sino chaypi cultuta ruwanchis chaypi chayta qhawarispa y chantapis situación qhawarispa mana ñawpaqman thaskiy atinchischu y chay llakiyniqta ofrenda deciditata ruwanchis kanpis chanta watun hayk'a wawqi masista kanku chaymanta ñuqanchis ninchik 300 wawqi masis nin pero chayqapuni astawan hermanos tiyan kay La Pazpi reunión zonalman rini chayqa ashkhas kanku La Pazpi tiyan 15 zonas suqta zonas tiyan kay La Paz llaqtapi chanta kallantaq 9 zonas altopi. Chay visitaspa chay reunión zonaman askha wawqe masis tiyan chaypi tantakunku askha wawqe masis pero domingosta kay juch'uy kasqanrayku mana jamunkuchu paykuna wasinkupi qhepakunku kurajmanta wakinkuna Facebook nejta uyarisanku chayta qhawaspa ñuqayku t'ukurirqayku ofrenda decidida 300 wawqe masisman pero mana qolqeqa yaykumunchu chaymanta testificayku pastor Limichuman pastor Liminchu yuyakunkichik no imaynatachus pastor Liminchu niwarqayku imaynatachus pay iglesiata sayaricherqa chayta payqa sayarichinan karqa 6000 junus qolqeta pay necesitarqa chay iglesiata sayarichinankupaq pero chaypi 500 wawqe masis karqa paykuna ofrendas decididas ruwaspa yachankichikchu jayk'achus qolqe yaykusqanta 20,000 30,000 dólares yaykurqa payqa 30,000 dolaresta qhawariytawan pastorqa fracasaniña nispa qhawarikurqa pero payqa chay qolqeta necesitarqa chayta sayarichinapaq chaymanta payqa waturerqa uj panay kuraj taña ay kay ofrendasa decididaqa pisi imaynata kay pisi qolqewan ñawpaqman risunman imaynata sayarichisuman nispa nerqa chaymanta chay kuraj panayta waturispa payqa manchay pesoyoj kasharqa entonces imaynamanta wawqe masis mana ancha pesota qhawariyatinkumanchu chay hermanawan parlarispa sichus uj bolsa cementollatapis ñuqa kurajña kani ñuqa jap'ikuni kay Boliviapipis kuraj kaspa gobierno qon paykunaman bonota Coreapipis kikillantataj sapa killa bonota qonku chaypi 300 dolaresta jina qonku chay abuelataj chay panay chayta jap'ispa chantapis askha wawasniyuq payqa chay wawasninkupis tantallankutaq qolqeta imaynamanta paykuna tantanku qolqeta wawqe masi tantaykukuspa paykunapis qolqe tantakullankutaj chay qolqeta mamaman qonku mamanchis kurajña entonces payqa necesitan qolqeta nispa payman qollankutaq 300 dolaresta pero chay panayqa llank'allantaj kurajña kanpis pero jinapis payqa llank'allanpuni chaypipis pisimanta payqa ganakushallantaj y sapa killa tantaykuspa chayqa 1000 dolaresta payqa gananin sapa killa chay cementota qospa entonces chay abueloqa chay abuelitaqa ofrecerqa ñuqa uj bolsa de cementota qoyta atiyman sapa p'unchay sueldoymanta jap'ispa casi chaypi $1000 tiyan chaypi 30% sapa killa qospa mana ashkhachu chayta qoyta atiyman nispa ñuqa iglesiaman chayta qoyta atiyman nispa chayta pastorwan parlarispa tukuy wawqe masis jinata parlaspa chaypi 6 millones de dólares qankuna t'ukuriychis chayta atisunmanchu ñuqanchis chayta tariyta mana sino atikunmanchu kayqa ashkha nispa pero chay kuraj panaywan parlarispa sapa p'unchay ñuqa uj bolsa cementota qoyta atiyman uj killapi 15 bolsa cementota qoyta atiyman nispa chaypiqa $300 jina kashan sapa killa ñuqa chayta qoyta atiyman jinamanta tukuy wawqe masis paykuna decidisqa kasharqanku waynukuspis chayta ruway atinkuman universidadman rishaspa colegionkuman rishaspa paykunaqa mana desayunankuchu chantapis callepi desayunasaku qankunapis kaypi tempranomanta lluqsimuspa wasimanta callepi rantinki sándwich hamburguesasta maqt'aspis Coreapi kikillantata cafecituta callepi tomanku t'anta jayk'ataq chay cuestan Coreapiqa 10 dólares hina café t'antitanwan. Kaypi kikillantaq 10 bolivianos hina callepi sapa p'unchay chayta gastanku wisankuta junt'achinankupaq paykuna yarqhaywan kasanku waynukupis kaypi mana llank'ankuchu paykuna tatankumanta jap'inku chantapis kaypi estudiaspa edificiospi pichaspa restaurantespi platosta apaspa llank'anku paykunapis chayta qhawarispas sapa p'unchay uj bolsa cementota hina chay 10 dolareswan ñuqanchis uj cafecito rantinchis chaypi tukuy wawqi masis chay pastormanta chaymanta paykuna ruwasun nisharqanku hina qallarirqanku pero wakin wawqi masis astawan astawan kapun kay kawsayninpi paykunaqa mana 30 bolsa cementomanta ni 100 bolsa cementostapis paykunaqa astawan atinkuman quyta chanta paykuna hina tantakurqanku qankuna yachankichischu jayk'achus tantakusqankuta 3000 4000 6000 chaypi tantakurqa qallariyninpi tiyan peso mana ashkha qullqichu yaykumurqa hinapipis wawqi masis uyarispa ruwayatsuman nispa nisarqanku chantapis pastor qhawarispa chaypi yaykusqa 4000 chayta qhawarispa pastorqa manaña sayarichisunchu nispa nisarqa astawan allin chayta paykuna allin yachasqanku chay 2000 dólares chay qullqiwan paykunaqa remodelación ruwarqanku chay qhapanata 200,000 dólares phisqa pisuyuqta subterraneomantapacha phisqa kaq pisukama mosoqta hina ruwarqanku kunanpis Coreaman rispa qhawayatsuman iglesia Busanta visitaq rispa equipuntapis q'alata cambiarpayanku uj 2 3 4 autosta mosoq rantinku chantapis iglesiata Alemaniapi Europapi Europa Alemaniapi rantinku iglesiata 7 pisuyuqta chaymanpis apoyallarqankutaq chaypi ñuqanchispis obreroswan parlariyku chayta parlarispa wawqi masi kay La Pazpipis ari alli kasan nispa chay dueño uj montota niwarqayku uj 1,250,000 dolaresta chanta paywan parlarispa 1,100,000man chayta uraykuchirqanku chay 30% pagaspa contrato ruwasuman chayman yaykusuman tiyaq chaypi 30% kapuwanchisña hermanos ofrendanku chantapis tukuy ima kapusqanta ñuqayku tarikuña chay 70%ta dueñoqa nin uj watapi paganaykichis tiyan nispa nisan chaypi trancaykukuyku uj watapi 70% uj watapi 700,000 dólares imaynamanta chayta conseguisuman ñuqanchispata 8 killapi ofrenda decidida ruwanchis chaypi tantayku mana yaykumunchu hina qullqiqa uj watapi mana atikunchu nispa chayta t'ukuriyku ñuqayku chaypi wawqi masi chay testificaspa pastor Liminchun imaynatachus nin iglesian sayarichisqanta pay kikillan ñuqanchis hina kasarqa pero imaynata pay ruway atirqa ñuqayku obrerosmanraq willayku chaymanta obreros allin kasan nispa kaypi sueldo mínimo tiyan chaymanta 30% ta urqhuspa ruwayatsuman nispa 30% mana askhachu pesonchis kan chayqa 100% tukuy imata jaywaspaqa kanman peso pero 30% mana peso kanman tukuy tantaykukuspa Chayta reunión zonalespi chayta niyku chantapis t'ukuriyku chayjina parlaspa chaymantapacha jayk'a killaña pasarpayan pusaq killaña chaymantapacha pasamun uj tiempo ofrenda decidida ruwayku pero uj tiempo sayaspa ofrenda decidida ruwaspa sapa p'unchay tifrariyku chaymanta pisimanta pisi ofrendayku chaymantapis tantayku pero uj tiempo pasasqanmanta qunqanchis pichu mana kanchu pichus tanqa pichus mañaq pichus nej chaymanta chayrayku qunqapunchis jinapi qhipakunchis chay llakiyniyuq kasayku chantapis wawqi masis paykunata waturispa paykuna manchasqa kasqanku ñawpaqta paykunapis tantallasqankutaq pero chay qullqita jallp'a rantinaykupaq jallp'anchista iglesianchispaq nispa chanta chayta ashkha qullqita chinkachinku chaypi nispa ninku wakinkunaqa ñawpaqta ñuqayku orallaykutaq ofrendallarqaykutaq chay qullqipis waqniqpi chay qullqita ruwarku chay niykunas tiyan chaytapis wawqi masis qhawarispa ñawpaqta jina karqa chayta rantispa ja chinkachinku chay qullqita chayta rantinanku karqa pero waq ladopi apaykachanku nispa kunanpis ofrenda decidida ruwasayku chay qullqipis chinkallanmantaq nispa jina t'ukurillanitaq chaypi sunquyku mana ujlla ruwakuyataqchu ñuqapis tukuy kayta qhawarispa chaymanta pusaq killa pasqanmanta ñuqayku qhawariyku qullqi ashkha yaykunman chaypi contratota ruwaspa chayman tiyaq chayasunman chaypi tiyaspaqa chay ambientesnin jatun manchay k'acha kanpis entonces wawqi masis invitanqanku evangeliota jap'ispa ashkha waq runaspis salvacionta taripanqanku chaymanta chay qullqi faltasqanta ofrenda decididapi entonces Dios yanapawasun nispa t'ukurirqayku pero qallarispaqa pisimanta pisi sunqunchis qhasayan chantapis qunqaspa pisimanta pisi chay ruwayta chantapis uyarispa qhawarikuspa chayneqa mana atikunchu nispa mejorpis astawan waq ladopi kanman nispa jinamanta mask'allaykutaq waqniqpi ñuqapis chayta qhawarispa chay lugarpiqa mana sino atikunqachu nispa jinata qallarispa chayman tiyaq yaykusun chayqa mana junt'ay atisun chayqa imataq kanqa nispa ñuqa chayta t'ukurillanitaq chantapis domingopi pastor compartiwanchis chayniqta wawqi masista qhawarispa pitaq ofrendanqa nispa payqa paypis qhawarillarqataq chay wawqi masiqa tacaño nispa chay wawqi masi mana ofrendanchu ñuqa riqsini chay wawqi masita sunqunta wisq'anqa chay ofrendanaqta parlaspa payqa manaña iglesiaman jamunchu nispa ñuqapis pastor jina chayta qhawarini jinamanta sunquykumantapacha sunquypipis chinkan mana sino kaytaqa Dios mana sino Diospatachu kay tal vez waqniqpis wakichin nispa qhawarini sunquyman chay chaymullantaq ch'i ñuqa mana tanqay atirqanichu wawqi masista ñuqapis domingo p'unchayta uyarispa mana feyniy karqachu ma creey atirqanichu kanman chayqa Dios tukuy imata ruwayman jinata hermanosta wawqi masista ñawpaman tanqarispa thaskarispa jina wawqi masi ruwankuman chayqa khuska ruway atisunman ñuqapis uyarispa pastorta manchay p'inqay chayamuwarqa ñuqa imayna pastor kaspa sunquymantapacha kayta qhawarispa chay edificioqa manchay karu nispa atiyninchista qhawarispa kayta pitaq ruway atinman nispa ñuqapis chayta qhawarispa Sonqoy juch'erqa. Ñuqa chaypi diaconisa Martawan parlarqani mask'ay wajnejpi nispa. Wajnejpiñataq mask'ay nispa. Imaraykutaq wajnejpi mask'an wawqi masis? Imarayku wajnejpi mask'an? Chay jallp'a rantiy munan chayqa mana atikunchu manchay jatun. Ñuqa diaconisawan parlarqani kanpis negociación ruwasunchik chay imprentawan, pero jinapis mask'allasunpuni wajnejpi nispa, tal vez Dios wajnejpichus wakichin kanpis. K'achaman parlanchis kanpis, chaqatapuni sonqoypi mana karqachu. Ñuqapis jina kasarqani, pero chaypi warmiwan parlarispa, ari mana feyniy kanchu, chantapis Diospaq siervon chayamun. Ñuqanchis ñuqanchis yanapayta necesitanchis nispa. Kaylaspi ujinataq kasan. Warmita uyarispa payqa astawan allin ñuqamanta kasarqa. Ñuqa sapa p'unchay pulpitupi parlasani kanpis. Chay vuelopi pastor Limunchu chayamusaqtin paywan parlarirqani. Pastor yanapanawayku tiyan nispa, kaypi uj llakiyniyku tiyan, mana ñuqa atinichu nispa, yanapaway nispa payta mañarqani. Pastor chayrayku preocupasqa kasarqa. Alto La Paz, paypata tiyan trauman, altura niqta, chaypi oxígeno faltan, pero uyarispa payqa aceptarqa. Chayrayku tukuy plan tifrarikurqa. Chanta Santa Cruzman chayamuspa, chay ch'isipacha iglesia Palma Verdepi qhipakurqa. Tawa khuskanniyuq paqariniypi aeropuertoman lluqsiyku, chaymanta Sucreman riyku. Sucreman chayaspa aeropuertopi chaypi runasqa gobierno Sucremanta wakichisqa autosta, tawa autosta 4x4ta, chaypi choferniyuq ima iskay auto wakichisqa. Chantapis aparqa Sucre iglesiaman, chaypi desayunayku autoridadeswan, chantapis orayku, pastor oran waqi Sucrepaq, chaymanta hotelman riyku, phisqa estrellayuq hotelman, chaypi pastor Oxupar Coro Gracia kanqa, allin kaqkuna. Chantapis qhawarillaykutaj centro convencionalta haqaypi. Qankuna riqsinkichikchu centro convencionalta Sucrepi? Chaypi tiyan huk salonnin, chaypi suqta pachaq runas yaykunku y khuskanipitaq pasilluyuq kasan. Chaypi kapun huk salonnin, chaypi 250 runas yaykunkuman. Chaypi manchay k'achapuni qhawarikun, chaypi diputados reunionin tiyan, chaymanta huch'uy kaq salonin kallantaq, chaypi pachaq runas yaykunkuman. Chay huk ladonpi waj edificio kallantaq, chaypi 1000 runas yaykuy atinkuman. Chaypi tiyan comedornin sinchi hatun, chaymanta kallantaq patio, hatun patio kallantaq. Chanta paykuna nirqanku pastor Liminchulta, ñuqayku munayku qhawachiyta culturasta kay, pero paykunata mana programan kanchu. Pastor ama llakikuychu, ñuqaykuta pachaq suyus tiyan, tukuy imaymana culturasta kaypi ñuqa qhawachisaq nispa nin pastorqa. Chay patiopi pachaq, imaynata nisuma kayta? Pachaq estantes tiyan. Pachaq stand, 100 stands. Entiendenkichikchu allin wawqi masis? Chaypi pachaq stand chaypi wakichinqa nin. Paykunaman manchaytapuni gustarqa. Paykuna mana yacharqankuchu imaynatachus qhawachiyta, mana yacharqankuchu imaynatachus invitayta waynukusta kay Bolivia suyumanta extranjerosta ima. Pastortaq nerqa pachaj suyusmanta culturasninta apamusaj, pero qankuna wakichinaykichis tiyan stand, yaku, materiales ima. Allinchu kasan ari ari nispa paykuna nerqanku. Tukuy imata paykuna watuykachasarqanku, pastor hina ruwasunman nispa, programasta, tukuy imata ruwasun nispa. Extranjerostaq phisqa pachaj suyumanta hamunqanku nispa, paykuna sumajmanta uyarirqanku chayta. Chayrayku pastor nerqa chayrayku wakichinaykichis tiyan hospedajesta, autosta, mikhunata ima. Ari tukuy ima wakichisaj nisarqanku paykunaqa. Chay reunionpi tukuy imata qhawachispa pastor chaypi uchkan t'ukurirqa centro convencional chaypi CLF kanqa. Chaypi tiyan ashkha salones kholcha ruwallanqankutaq patiopi. Kholcha cultura niyta munan. Expo Cultura p'unchayninpi kanqa, chaymanta CLF kanqa chayninpi. Chayta tukuspa, chayta tukuytawan qhawariyta chay lugarta, chayman waqniqman rirqayku. Polideportivo kallantaq. Chayniqpiqa 12,000 runas chayman yaykuyta atinkuman, pero tarimos niyku hatun, chaypi 15,000 runas yaykuyta atinkuman. Chayniqpis hatullantaq. Ñuqayku Coro Gracia apamusaqku, qankuna riqsinkichischu ari, paykuna takinqanku, chaypi huk concierto huk ch'isi ruwanqanku Bicentenario Boliviamanta. Tukuy llaqta masi desmayanqanku chaypi nispa. Paykuna mamanchayta kay gustarqa, hina ruwasunman nispa, ama llakikuychu, Coro Gracias hamunqa, fundador. Chayrayku qankuna tarima ruwanaykichis tukuy ima wakichinaykichis tiyan nispa. Ari ari tukuy ima wakichisaqku nispa. Ñuqayku Coro Gracias apamusaqku nispa. Centro Convencionpi Expo Cultura CLF evento paqarinninpi kallanqataq Polideportivopi ch'isiyayninpi inauguración kanqa. Tukuy tutantin tawa ch'isita chaypi concierto kanqa Coro Graciaswan. Chay tukuy Sucre llaqta runaswan. Hinata wakichisarqayku usqhaymanta pastor hinata nisarqa. Chantapis hospedajesta qhawarirqanku chay Polideportivo qayllapi kasan, chaypi tiyan apartamentos, chaypipis kallantaq hospedajes. Chaypi 1,000 runas hina yaykuy atinkuman, chaypi camarotes tiyan, manchay k'achitu chaypis kasqa. Chaymanta paykuna hotelman pusarqanku pastorta, chaypi qhawarichiy munarqanku gobierno Sucremanta presentay munarqa mikhuykunata, comida típica, mondongo mikhuyta. Pero huk phanilla karqa, huk phanipi qhawarinanku karqa, 15 phanita lluqsina karqa Sucremanta La Pazman. Huk phanipi tukuy chayta waturispa ñuqayku chayta nisarqayku. Chanta pastor parlarqa domingo imaynatachus niwanchis hina, qankuna nichus mana qankuna beneficiota ñuqamanchu qusawankichis, sinoqa waynukuspaq Boliviamanta kasqa, sinoqa kay campamento mundial niqta askha waynukus chayanqanku qankuna apoyanaykichis tiyan nispa. Astawan sumaq kasan jóvenes bolivianospaq kay yachachinapaq capacitanapaq imaraykuma ruwasunmanchu paykunaqa ari nisanku chayrayku pastor nin 2025 watapi campamento mundial kanqa Sucrepi. Chayrayku tukuy imata wakichisayku huk reporteta ima hayk'a killamanta pachachu yaykumunqanku, hayk'a pastores hamunqanku, misioneros Boliviaman, imatachus necesitanku visasta ima, tukuy chayta wakichispa reunionpi ministrospi Chile tiyan. Chaypi pastorman willanqa, pastortaq chayta confirmaspa chaymanta gobierno Sucreman apachimunqanku si paykunachus ari ninqanku chayqa, entonces kay kunan watamanta pacha qallarisunchis wakichiyta. Sucreman Sucrepi tukuspa usqhayta aeropuertoman riyku chaymanta kay La Pazman chayamuyku. Chanta kaypi culto especial tiyan domingopi. Qankuna chaypichu kasarqankichis? Qallariyninpi wawqi masi anchata su sinchi tarde chayamunku ch'usaq kasarqa silla ch'usaq kasarqa kaypi wawqi masis aychasninku sinu aycha ukhunku sinu sinchi llasa manchay tarde paykuna chayamurqanku puntual chayamunaykichis tiyan chaytapis yachaqanaykichis tiyan kayqa sumaqmantapuni kasqa qankuna ñawpaq chayamunaykichis tiyan imaynata parlanchis niraq culto qallarisaqtin chukusqaña kanaykichis tiyan chaypi chaypi t'ukurinaykichis tiyan o qallarisaqtin chaypi chaypiña kanaykichis ña predicación qallariña wakin wawqi masis chayamusanku mana kikinchu kanku tukuy hermanos jinapis wawqi masi chayamunku chayqa junt'aykurqa khuska uyariyku warmiytaq wakichirqa panaykunaswan tanta tantaykukuspa wakichiyku oxigenota uj tanque oxigenomanta soroj chipil Sucremantapacha payqa chayta tomarqa Santa Cruzman pacha tomanan tiyan nispa cuerpon costumbrakunanpaq pero ñuqa qunqarqani tawa phani paqariyninpi chaymantapis uj phani paqariyninpi puñuyku jinapi qunqapurqani usqhay ruwaspa tukuy imata chanta Sucremanta chayamuspa lugaresta qhawaspa ma tiempo karqachu nitaq yakulla yaku kallarqataqchu qunqarqani jinata payqa uchhikan tarde tomarqa chay soroj chipilta ñuqataq coca hoja de cocamanta payman parlarqani mana chaytaqa mana chayta q'awchinaykichu tiyan nispa simillaykipi simillaykipi apaykachanayki tiyan nispa llawsawan chayqa joq'ochakun chayqa pisiman pisi chayqa efecto qunqa uma nanan chayqa astawan allin kashan chay cocamanta hojasnin tukuy chayta wakichispa payqa chayamurqa pastor Limichul allin kasarqa pastor Gabriel King más bien uma nanaywan kasarqa pero pastor foton kananpaq ña chay oxígeno churaykurqayku pero fotógrafo mana allintachu uyarin imaynata urqhun asikusarqa pastorqa chaypi fotota urqhurqa pastorpa ladonpi ñuqapis asikusarqani payqa mana allin kasaqtin foto urqhunan karqa payqa yuyakuy munarqa fotota pero chaypi asirikusan oxigenotawan churaykunku jina foto urqhusarqanku payta jina fotos urqhunqanku pastor Gabriel Quintapis chaymanta usqhayllata hotelman kutirirqayku zona surmanta astawan uraman chaypi saqirqayku pastorta chaypitaq warmi wakichirqa tukuy ima necesidadesta chayqa allin ruwana kasan pastor paj lugarninpi pay chayamun chayrayku wakichinaykupaq allinta chantapis Diospaq palabranta predicananpaq q'ayantintaq warmi wakichillarqataq presión altata medinapaq presión arterial chay maquinata wakichin chaymantapis oxigenota medinapaq hayk'a por cientochus tiyan chayta chay q'ayantin sut'iyayninpi quwan ñuqa hotelman uraykurqani chayman rispa chaypi pastor Limichul nirqa ah ñuqa sumaqmanta puñuni nispa nirqa pero kaypi pastor Gabriel King mana allinchu kasan nispa ñuqa allin kasani pero payqa mana allinchu nispa nisarqa chanta presionta chaypi midirqanku chanta pastoresta midispa chay allin kasarqa chaymanta restaurante hermana Mercedesman pusarqanku chaypi mikhuyta wakichillarqataq ñuqa chanta pastorta pastorwan khuska rispa ñuqa sumaqmanta mikhuni paywan khuska coreana mikhuyta chay cuerpo coreanomanta viajaspa manchay sayk'usqa. Mana ñuqanchischu adictoschu kanchis kanpis pero cuerponchis mikhunata mask'an rato recuperakunapaq. Chaypi mikhuy llaqtamanta mikhuy ruwasqa payqa sumamantapuni mikhusarqa. Chantapis chay mikhuytawan salón minorsman chayman chayayku sapa domingo doctoranchis tiyan hermana Violeta enferme hermana Doris sapa domingo imata ruwanchis ñuqanchis presionta midiyku chaymanta oxigenota qhawarillaykutaq oxigeno taxita oxigeno tanqueta wakichispa hermana Violeta pastor chukuykuy nispa doctora qhawarin presión alta oxigeno hina kasan nispa allin ari nispa allin kasan doctora enfermera hina iskay kaq pastores ñawpaqinpi kasarqanku paykuna tranquilos kasarqanku sunqunku allin kasarqa imapis kanman saludninkunaqta chaypi doctora kasan mana ñuqa yachanichu imatachus doctora ruwan kanpis pero doctora tituluyuq enfermera tituluyuq chaypi kasan iskaynin. Tukuy ima pastor qhawarisqanta aeropuertomantapacha imaynatachus wakichin imaynatachus hotelman pusanku chayta mikhuyta ima saludninta ima qhawarispa kayqa allin kasan nispa payqa nisarqa. Niraq hamusaqtin Los Angelespi pastor Gaspar waturisqa pastor Liminchul qanlla riy La Pazman nisqa imarayku qanlla riy munanki La Pazman ñuqapis riy munani nispa pastor mana qanqa manchay alto La Pazqa nispa mana atiwaqchu riyta nispa pay manisarqa pero pastor Gaspar watusarqa ñuqapis riy munani nispa sapa kuti wawqi masi invitawanku imaraykutaq qanlla riy atiwaq haqayman nispa ñuqa astawan maqt'a qanmanta kani nispa astawan sano qanmanta kani nispa pastor tukuy imaynamanta pastor Gaspar hamuy munanin kayman pastor Liminchul aeropuertomanta chayamuspa wakichisqa tukuy ima qhawarisqa tukuy ima wakichisqanchista hina wakichin chayqa allillan kasani kunan kuti nispa nisarqa culto tukuytawan kaypi chayman kay iglesiapi almorzayku pay kaypi mikhuspa uchikanta mana allin kasarqa chaymanta oxigeno tanqueta aeropuertoman apayku chaymantapis aerolíneas Amazonasman mañayku kaypi uj unqusqa tiyan mana allintachu samasan nispa oxigeno tanqueykuta apaykumanchu nispa payqa saqiwarqayku. Santa Cruzkama chay oxigeno tanqueta aparqayku chay vuelopipis chayta uhyaspa tomaspa pastor tukuy kayta qhawarispa payqa allin kasarqa kunan kuti. Pastor Gabriel Quinlla mana allinchu kasarqa pero hinapis paypis allillan kasarqa. Chanta pastor Liminchul nerqa pastor Oxupacha hinami munan hamuyta hasta kaykama nispa imarayku ñuqanchis mana wakichisumanchu ñawpaqta t'uqrikanchik ay kayqa alto matikunchu nispa pero kunan kuti mask'anchis siervo hamuy munan La Pazman munan predicayta kay evangeliota imarayku ñuqanchis ma t'ukunchischu kayta imarayku ma wakichinchischu aeropuertomantapacha wakichispa uj p'unchayllatapis hamunman nispa payqa nirqa pero kayman hamunanpaq payqa aprovechaspapis 2025 watapi Sucremantapacha La Pazman pusamusunchis payqa llank'ananchis tiyan kaypi payniqta ñuqanchis llank'ananchis tiyan niraq aeropuertoman risaspa chay Achachicala edificiota qhawachiyku imatachus rantiy munayku chayta video niqta ñuqayku payman qhawarichiyku qallariynipi qhawariyku qullqillata ashkha qullqi matikunchu nispa pero pastor 30% kapuwaykuña pastor 70% falta nispa chay dueño mana astawan tiempoyta quyta munawaykuchu uj watallata nispa pero uj watapi qhawarispa imatachus pastor iglesianpi chhika hermanoswan mana peson kananpaq Jinamanta ruwasuman chaypis ñuqanchis kikillantataq ruwasuman. Jina Bolivia ñawpaqman thaskirinqa kaypi uj iglesia iskay iglesia tantaykukuspa pisimanta pisi apoyakuspa jinamanta Boliviaqa avanzanqa. Imaraykutaq pastor Oxuparpis nin sumaqmanta willarispa paypis yanapawasunchis. Mana kanchu kanpis ashkhamanta tantakuspa entonces ruwayta atisunman nispa payqa tanqasawarqa. Chayta uyarispa ñawpaqman thaskirisun jinamanta Dios yanapawasunchis. Jinamanta rantiy atisunmanchu manachu? Atisunmanchu rantiyta manachu wawqi masis? O palabrallachu? Chaqatapuni atisunman ruwayta. Pastorpis nerqa mana kayqa dificilchu tukuy hermanuchus munanku chayqa entonces paykuna tantaykukuspa rantiyta atisunman nispa. Chayrayku 2055 watapi pastor chayman chayamunqa. Chaypi inauguración ruwasuman iglesia La Pazmanta. Pastorta chayman apasunman. Amén, wawqi masis. ¿Entiendenkichischu kayta? Chay llank'anata quwanchisna fe niqta kay La Paz llaqtapi, kay La Pazpi chayta wakichisunchis, chayta wakichispa chay niqta rantispa chanta pastor Oxupar tanisuma pastor ñuqayku rantiyku kayta iglesiata kaypi ruwasqan inauguray pastor nispa palabrata quykan kay wawqi masis La Pazpaq nispa. Pastor hamunqachu manachu? Pastor Limichulpis nin hamuyta atinman ñuqa apamusaq nispa payqa nisan. Jinata pastor tukuy imata wakichisan hotelta astawan urakaqpi allin kananpaq. Chantapis chayta predicaspa tukuy imata wakichispa ruwayta atisunman. Chayta uyarispa esperanza quwarqa ñuqaman. Mana yachanichu pastorninchis hayk'a kutitachus Boliviaman hamuy atinman edadninniqta. Chantapis La Pazpi inauguranqa iglesianchista tukuy wawqi masi uyarinqanku chay jina junt'akunqa. Pastor Oxupapis chhikata munan La Pazman chayamuyta pay chayamuspapas qhawarinqa sumaqmanta imaynata kaypi tiyankichis nispa qhawarinqa kayqa t'uqu imaynata kaypi tiyankichis alteños paseños payqa chayta qhawarispa mana qunqay atinqachu. Chantapis payqa oranqa ñuqanchispaq. Jinamanta wakichisunchis wawqi masis, amén. Maypitaq ñawirinchis kunan? Esther librota qhawarinchis, phisqa t'aqayninpi uj chijllayninta ñawirisunchis. Uj chijllayninta ñawirisun. 15 p'unchaymantawan Esterqa reina p'achasta churaykukuspa reypaq kamachinman wasiqpaq ukhu kaq patioman yaykurqa maypichus reyqa kamachina tiyayninpi tiyasarqa. Kasarqa chay cuartoq ñawpaqinman chay tiyananqa paykuna punku qhawarisqa karqa. Reytaq reina Esterta patiopi sayasaqta rikuytawan mayta kusikurqa. Chanta reyqa makinpi kachasarqa chay makinpi kasarqa chay qorimanta kamachina toqnuta aysarirqa. Estertaq qayllaykuspa chay toqnuq puntanta lluqch'irqa. 15 chijllayninta qhawarillasuntaq. Reytaq tapurqa imataq tiyan reina Ester imatataq munankiri ñuqaqa imatachus munasqaykita qusqayki reinoytawanpis qusqayki nispa. Chay Amanpaq tukuy judíos wañunanku karqa chay Amanpaq planinrayku, pero Ester reina karqa chay reypata chay suyumanta chayta qunqaspa palaciopi tiyaspa, pero Mardoqueo tiyunniqta chay tawa chijllayninta qhawarillasuntaq. Ester reyman kutichirqa sichus reyni Tawa t'aqayninta 14 chijllayninta qhawarisunchis. Sichus kunan kay hina kasaqtin ch'inlla kanki chayqa wajniqmanta judiospaq salvación hamunqa qantaq tataykiq familiasnin ima wañucharisqa kankichej ichapis qanqa kayllapuni reina kayman chayarqanki nispa. Chaypi tiyun Mardoqueo nin chay neqta pay imaynamanta chay reina kaq chayarqa payqa reina kaspa atinman ruwayta reylla salvayta atinman karqa judiosta chayrayku chay Mardoqueo nerqa qanqa kaypaq kayta ruwanaykipaq reypaq qayllanman chayanki qan fe neqta mañay pay yanapananta judiosta nispa Diospa gracianta qonanta pero qanri manchachikusanki qhepakusanki mana reypaq ñawpaqeman riyta munanki chayqa imataq kanqa qanqa Dios wakichinqa waj neqta waj neqmanta yanapay paykunaman chayamunqa chayta uyarispa chay reina Esterqa decidikurqa chimpayta reypaqman. Pay chay Esterpis judiallataq karqa pero Diosman gracias Dios neqta chay reina Ester chay tiyunpaq rimayninta siminta uyarispa payqa sumaqmanta uyarirqa chanta imatataq ruwarqa qhawarillasuntaq 16 chijllayninta qhawarisunchis. Ajinamanta reywan khuska kusisqa mikhumuni nispa chay nisqanku Amanpaqqa sumaq karqa chay sipinantaq 16 ñawirisunchis qanqa mashkha judioschus Susa llaqtapi tarisarqanku. Ley imatataq neq rey mana wajyamun chayqa mana pipis patioman yaykuy atinmanchu karqa yaykunqa chayqa imata ruwanqa wañuchinqa pero chay patio Dios reypaq patioman rinqa chayqa cetronta rey aysarin chayqa entonces yaykuyta atinkuman chantapis kawsay atinkuman entonces pitaq chay patio reypaq patioman mana permiso mañaspa yaykuy atinman mana permiso mañaspa yaykunku chay imataq kan wañuchinku chayqa chay ley karqa chantapis 30 p'unchayta reyqa mana wayasqachu reina Esterta chantapis waj warminchus tiyan chanta ocupación kasan chay reyqa mana yachanchischu imatachus ruwasharqa chay reyqa pero chay reina Ester imata mana yachaspa imaynamanta patioman yaykurqa pero Esterqa sonqonpi decidirqa imaraykur ñuqa wañunay kanqa chaypis hina wañusaq nispa nirqa Esterqa hinamanta pay chay patioman yaykurqa imarayku yaykurqa reypaq pationman mana kanchu nimaymanamanta si reychus mana yanapanqa chayqa tukuy wañunqanku chiqapunchari wawqimasis chayrayku reypaq gracianta necesitan yaykunanpaq ley kallpayuq kanpis wañunman kanpis chayqa tukuy imata pay chinkachispa Pastor Gabriel Kim kay palabrata reunión ministro karqa chaypi kay palabrata niwarqayku Pastor Oxupar Diospaj gracianta tarinanchis tiyan mana kanchu jinamanta thaskinanchis sichus Dios mana yanapawasun chayqa fracasasun Diosqa yanapanawanchis tiyan chayrayku Ester reypaj patioman yaykorqa kawsayninchispipis wawqi masis ñuqanchis yaykunanchis tiyan reypaj patioman mana kanchu waj opción sichus Dios mana yanapawasun chayqa wañusun entonces jinaman yaykunanchis tiyan askha runas chaypaj contranpi kasanku paykunallamanta tiyasanku astawan jasata mask'asanku pero Diospaj siervon chayman yaykun uj evento tukukun waj evento kallantaj uj tukukun waj evento kallantaj chay chay eventomantapacha mana yachanchischu imachus kanata chaymanta ujmanta ruwaspa pitaq yanapawasun imaynamanta chay situacionman yaykun mana kanchu waj opción mana atiynin kanchu ñuqaypataqa solo Dioslla ruway atin Dios mana yanapawasun chayqa fracasasunchis ujtawan ñawirisunchis Reytaj taporqa imataq tiyan reina Ester nispa watamanta wataman ñawirisun puñusanki sino chay qhepapi tarinkichischu tukuy ñawirisunchis phisqa t'aqaynipi kinsa chijllayninta reytaj taporqa imataq tiyan reina Ester imatataq munankiri ñuqaqa imatachus munasqaykita qusqayki reinoytawanpis qusqayki nispa Ester kharkatispa yaykorqa chaypinichus rey kasan kanpis ocupasqachus kasan wajnejpichus kasan waj suyupichus pero yaykuspa chaypi rey kasarqa chantapis payqa cetronta chay qorimanta Esterman aysarerqa chantataq rey nerqa imata nerqa rey manchay k'achita Ester qhawakuq ñawpaqmanta astawan allimanta imaray imaynamanta pay astawan k'achita qhawakurqa kinsa p'unchayta ayunarqa Esterqa mana entiendes kaypi kinsa p'unchay ayunawaq chayqa kinsa p'unchayta ayunaspa ayunawaqchischu kinsa p'unchayta imaynamanta qhawakuwachis qankuna khuchisinu qhawakuwachis ch'ichi kinsa p'unchay ayunakuspa reypaj ñawpaqenman rirqa rey imaynata qhawarirqa manchay k'acha qhawarirqa mana aguantakuy aterqachu imatataq imatataq munanki nerqa reina Esterta khuskantapis reinoynimanta qusqayki nispa reinonqa mana kay La Paz hinachu chaypi karqa 127 suyus qhawariysi may chhika hatun karqa chaymantapis khuskanta qusqayki nisarqa reinaman khuskanta ima qusqayki nisarqa reyqa ñuqanchis ashkha tiempotaña allimanta tiyasanchis ima llakiypis tiyamun horaspapis ñuqanchis allinyachishanchis ñuqanchis ñuqanchis llakikusanchis chantapis allinyachishanchis ñuqanchis decidisanchis pero kunan kuti uyarispa imaynatataq Diospaj siervon apan kawsayninta uj llakiymanta ñuqanchis ma atinchis lluqsiyta chaymanta pero pitaq atin chaymanta urqhuyta ñuqanchista Dioslla atin kunan kuti ñuqanchispis yaykusun sapa uj ñuqanchismanta entonces Ester hina qhawarisunchis imayna qhawakun Ester chay wawqi maki wawqi masi sumaq qhawarikun k'achitu qhawarikun chantapis chanta imata haywayta ima reinonninmanta khuskanta ima haywayta munan ima niyta munan tukuy imata rey quyta munan Esterman chayrayku Dios tukuy imata ñuqanchisman quyta munawanchis ñuqanchis kaykama compartisunchis kuna anuncio willarisunchis tantakusaqku obreroswan chantapis nisaqku sut'imanta imaynamantachus jallp'a rantikunanta achachikalamanta ofrenda decidida chay jallp'a rantinapaj achachikalapi chayrayku wawqi masis niraqchu decidinkichis sunquykichispi chayqa chay qhipapi uj alfolin tiyan chay papelpi Ñawpaqta sunquykichispi decidionta qunaykichis tiyan chaymantapis q'umir limonpi tiyan chantanta Dios saqisunqachis chayman churayta atiwaqchis ofrenda decididata chay ofrenda decidida ñuqayku hap'isaqku chay hallp'ata rantinapaq chay imprenta hallp'a rantinapaq imaynatachus nirqaykichis ñawpaqta hina chantapis tantakusaqku obreroswan chayta willarispa ñawpaqman thaskisaqku chantapis hatun campaña evangelística tiyan pastor Andrés Linwan ñawpaqta Monteropi kanqa 14, 15 de mayo kama chanta Santa Cruzpi 16, 17 de mayo chanta Cochabambapi 18, 20 mayo killapi chanta La Pazpi iskay tawa junio killapi gira gran campaña evangelista kanqa chay hatun campaña evangelísticapi La Pazpi chaypi ruwasayku seminario bíblica por áreas chantapis kanqa seminario bíblico sapa wasipi chaypi encargados tiyan suqta áreas La Pazpi suqta áreas tiyan ima niyta munan áreas sapa área kinsa zonayuq kasan chaypi tantakusanku chayrayku chay encargados áreasmanta ruwasanku guiaswan chayrayku jinaman seminarios ruwasayku chayqa wakichinapaq chay gran campaña evangelistapaq chaymanta seminario hogarpi kallanqataq chayrayku wawqi masis chayta guianman parlarispa chaypipis iglesia sunqunta hap'ispa predicaspa kay evangeliota chantapis mañaykichis oranaykichista retiro de ministros kanqa Santiago Chilepi huk p'unchaymanta phisqa p'unchaykama kanqa chaypi pachaq ministros ministros kanqa chaypi kinsa pachaq runasina kanqanku chaypi tukuy tantakunqanku centro Sudaméricamanta ministros kanqanku chaymanta watiqmanta pastor Liminchu chayamullanqataq chanta pastor Kim Kimson chayamullanqataq pastor Kim Kimson kashan encargado Centro Americamanta chaymanta tawa pastores chayamullanqankutaq Coreamanta chay transmitikunqa siervoj sunqun chanta chaytapis coordinallasqakutaq jinamanta avanzasunchis kaypi ministros Boliviamanta 24 ministros tiyan chaypi kapuwanchis 13 ministros Boliviapi chaypi 15 ministros warmiwan ima kanku 26 ministros pero kunan kutipi recién unqukun wakin ministrasqa pero chay wawasrayku qhipakunqanku mana rinqankuchu chaymanta tukuy ministros rinqanku Boliviamanta paykuna niqtapis oranaykichis tiyan wawqi masis paykuna uyarinanku tiyan sumaqmanta Diospaq palabranta sunqunkupi chantapis wawqi masis imaynamantachus munanku Diospa gracianta tarispa ofrendayta atinkichis chay ofrendaqa chay hallp'a rantinapaq chay Cochabamba iglesiapaq chay iglesiaqa rantisqaña kasan pero faltanraq chayman junt'ana sichus wawqi masis chay obrapi munankichis kayta chayqa chaytapis churayta atiwachis alfolimpi Cochabambapaq nispa ñuqaykuqa chayta haywasaqku Cochabamba iglesiaman kunan p'unchay pastor Gabriel Kim, pastor Melgarima paykuna kutirinqanku Argentinaman pero chay vuelo qhipakun chayrayku paykuna Cochabamba iglesiaman rinku kunan paqarin chay wawqi masiswan parlarispa culto especial karqakuna ch'isinpi anciano Melgarwan ima chayrayku wawqi masis manchay kusisqa kasarqanku niraq compartisaqtinku pastor Gabriel Kimta waqyarqani pachi pachi pastor Gabriel Kim nispa Andrés manchay k'acha kay wasiqa kaypi ñuqa qhipakuyta munani tiyanaypaq manchay k'achitu nin iglesia Cochabambamanta chantapis payqa oran Cochabamba iglesia niqta chaypipis wawqi masis ninchis wawqi masis qankunapis participay atiwaqchis chay Cochabamba wasi rantinapaq ofrenday atiwaqchis chanta kapullawanchistaq estudio bíblico pastor Oxuparwan San Mateo libro kay Bolivia suyupi martes 7 tutayaypi sábado suqta Phani tardeyaypi. Chay transmitikun kaypi tiyan uj encargado kapuwanchis La Pazpi chaymantapis jisq'on llajtaspi ima. Qankuna kaynejta evangeliota willay atiwajchis. Chantapis nin wawasta invitallaykutaj safari kanankupaj chaypi yachaqanqanku tusuyta, tusuykunasta iskay phani khuskaniyoj tardenpi sabadostataj uj kaj phani khuskaniyoj tardenpi. Chay diseño khuchukun k'utukun qhawarichiwajchischu uj chhikanta uramanta kay danzasnejta ñoqaykupis yachachiyku wawasninchista mana tusuyllatachu sino kay tusuynejta yachachiyku kawsayninta chantapis paykuna tinkunankupaj waj wawaswan chantapis yachachejkunata uyarinankupaj chantapis kay creencia kawsayta sonqonpi churayku chaytapis wawqe masis qankuna apamuyta atinkichis wawasniykichejta familiasniykichej wawasninta ima paykuna yachaqanankupaj. Chanta invitallaykutaj sapa domingo chunka phani p'unchayninpi kay Puente Fezoboni chaynejpi culto wawaspaj tiyan culto de niños domingo p'unchayta chunka phani paqarinninpi kay uritallapi kasan chayqa chaypi ruwayku kay anuncio allinchu kasan wawqe masis manachu tiyan astawan anuncios tukuychu entiendenkichis oficinapi mañawachis mana yuyakunkichis chayqa chaypi qhelqariy atinkichis chayta invitanaykichispaj familiaykichista chantapis mañallaykichistaq kay seminario áreasnejta kan guiasniykichiswan qankuna tantakuyta atiwajchis maynejpichus ruwasun chayta imaynatachus pastor watuwayku patioman yaykuspa kharkatispa Dios yanapawasunchu manachu chayta qhawarisun chaypi. Kunan kuti tukuy kawsayniyta jich'asaj kay evangelio nejta chayqa kawsasas wañusas Dios yanapawanqachu manachu chayta qhawariy atisun. Chayrayku tiyan seminario por áreas chaymanta seminario por hogar kallanqataj waqe mas horaspa chay runa masi aceptanqachu mana chayta kharkatispa feynejta predicasajchu manachu chay runaman nispa manchay sajra pero ruwasajchu manachu nispa chay doctor astawan jatun karay ñuqaymanta kharkatispa Dios nichu yanapawasun chayqa p'enqaytachus pasasun chayqa sapa uj wawqe masimanta ruwayta atiwajchis seminario wasiniykichispi allinchu kasan kunan orasunchis kunan p'unchay culto miércolesmanta kinsamanta kinsa orasunchis chantapis tukusunchis ñawpajta orasaj ñuqa Tata Dios kunan ch'isi uyarispa imaynatachus enemigo amannejta tukuy judíos wañunanku karqa paykuna kharkatispa manchachisqas familiasninku ima jayk'ajkuna kay wañuy chayamunqa nispa ayqisunchu nispa waj llajtaman chaypi sapa p'unchay paykuna manchasqas kharkatispa kasarqanku chaypitaj reina Ester chayta uyarispa tion Mardoqueonejta pichus yachan qan reina kasqanki kay nejta nispa reypaj qayllanpi kanaykita Dios saqesunki entonces chayta mañakuspa qanqa chimpaykuy Diosman nispa tal vez Dios tal vez rey salvayta atinman kay llajtamasninchista wawasninchisman kawsayta qoyta atinman nispa chayta uyarispa reina Esterqa manchay manchachikorqa payqa 30 p'unchaytaña mana rey wajyasqachu payta pero leynejta mana wajyan chayqa mana chimpayta aterqankuchu reypajman pero jinapis chay patioman yaykuspa wañusajchu nispa payqa Manchachisqa kasarqa, pero tiyunpaj palabranta uyarispa payqa de oraspa yaykorqa, yaykusajtintaj sonqonpi tukuy imaymana t'ukuykuna llojsimorqa, chaypichu kasan manachu nispa mana kanqa chayqa imata ruwasaj wañusajcha nispa fracasasaj nispa ñak'arisaj nispa nisarqa, pero chaypi Diospi apoyakuspa Dios mana yanapawanki chayqa ñoqa fracasasaj wañusajcha nispa, chantapis Dios ñoqata munakuwan ñoqanchista munakuwanchis Dios yanapariwayku nispa mañakuspa Diospi apoyakuspa Diospi confiaspa patioman yaykuspa Diosman pachi pachi nispa chaypi rey kasarqa chantapis graciata tarikuspa payqa manchay k'acha qhawakorqa manchay k'achita chantapis rey qhawarispa nerqa imatataj munanki nispa khuskanninta ima reinoymanta qosqayki nispa nisarqa. Tata Dios askha kutita kawsayku qhawarikuspa kawsayniykuta confiakuspa ñoqaykupi t'ukuyniypi imaynatachus calculayku chaypi ah kayqa mana atikunchu nispa ñoqayku saqespa astawanpis mask'aspa aychaypaj atiyninta ruwaspa allinmanta tiyaspa pero kunan kuti Diospa siervon pastores uyarispa ñoqayku pesachikuyku Tata Dios ñoqayku mana reina Esterchu kayku kanpis jinapis chay patioman yaykusajku ñoqayku necesitayku graciaykita Dios Dios mañakuyku nichus qan yanapawasajku chayqa ñoqayku wañusajku mana qanwan ñoqayku fracasasajku mana yachaykuchu yanapariwayku confiaspa chaypi ñoqayku yaykusajku maypichus tiyan Diosllata necesitayku chayrayku Tata Dios La Pazmanta iglesia munayku rantiyta chay lugarta pero atiyniykuman jina jatun qhawakun pero Diospaj siervon imatachus nin ruwayta atiwajchis nispa kapuwayku sonqoykuta ujlla ruwaspa tukuy wawqe masi feynejta avanzaspa ñoqayku rantiyta atiykuman chay nejta Dios yanapawasajku Tata Dios tukuy wawqe masis munayku ujllata sonqoyku ruwayta uj sonqowan chay 2025 Pastor Oxpar chayamonqa Bolivia suyuman chaymanpis invitayta munayku pay inaugurananpaj kay iglesiaykuta La Pazpi Pastor Oxparwan chay llank'aywan chay suyaywan ujmanta uj thaskisajku Tata Dios yanapariwayku Dioslla ruway atin Tata Dios chantapis waj llajtapis tiyallantaj necesidadesnin qan Señor qan bendice chay iglesiasta ministrosta kay Boliviamanta ñoqayku wakichayku Chileman rinaykupaj entradata pasajeta ima Tata Dios khuyaqakuy sapa ujmanta ñoqaykumanta chantapis tukuy wawqe masis chaynejpi kasanku La Pazpi bendice Señor chantapis kawsayninta apaykachay graciasta qoyku Dios Señor Jesucristo sutinpi orayku amén.